En el corazón salvaje del delta del Okavango, donde el tiempo se mide con el rugido de los leones y el destino se define bajo la sombra de las acacias, un nombre resuena con el peso de una leyenda: Seke Kama. Él no era solo un león, era un emperador sin corona, un tirano que gobernaba con pura fuerza y mantenía su poder a punta de miedo. Su mirada llevaba el calor del sol africano y el frío de la muerte rondando cerca. Sus enemigos lo llamaban monstruo, sus aliados lo temían más de lo que lo respetaban. Pero, ¿cómo un joven león, exiliado y humillado, se convirtió en el soberano absoluto de un imperio felino? ¿Cómo fue que Seke Kama, con garras afiladas y un alma endurecida, reinó durante años sobre el delta más codiciado de África? ¿Y cuál fue el precio de tanto poder? Esta es una historia de alianzas traicioneras, herederos rechazados y hermanos silenciados por la ambición. Una jornada de ascenso brutal, reinado implacable y caída inevitable. Fueron años de observación del equipo en el delta del Okavango, horas y horas bajo el sol ardiente, noches en vela, siguiendo al clan real de las llanuras inundadas. Y todo culmina aquí, en este documental exclusivo. Prepárate para adentrarte en la selva como nunca antes. La historia completa de Seke Kama va a desafiar todo lo que creías saber sobre liderazgo, legado y supervivencia. Si te apasionan las historias épicas de la vida salvaje, dale like, suscríbete y comenta. ¿Crees que un león puede construir una dinastía? El escenario de esta epopeya animal es uno de los paisajes más extraordinarios del planeta. El delta del Okavango, en Botsuana, una joya líquida incrustada en medio del desierto del Kalahari, formado por las aguas del río Okavango, que misteriosamente se niegan a llegar al mar. Este delta se despliega como una alucinación fértil en medio de la sequía, un laberinto de canales, pantanos e islas flotantes, donde la vida y la muerte se cruzan cada amanecer. Este no es solo un santuario para la fauna africana, es un campo de batalla. Durante la temporada de lluvias, el delta rebosa de vida. Manadas de búfalos, cebras y antílopes llegan por miles, pero cuando el clima cambia y las aguas se retiran, el paraíso se vuelve un infierno seco y disputado. Aquí, el león no es solo un depredador, es estratega, señor de territorios y padre de legados. Y ningún territorio es tan codiciado como el corazón del delta, donde el agua y la presa se mantienen incluso en las sequías más duras. Es en este ecosistema inestable, cruel y majestuoso, donde Seke Kama escribirá su saga. Un mundo donde solo los más implacables prosperan y donde la selva cobra caro a quienes se atreven a soñar con el trono. Antes de convertirse en rey, Seke Kama no era más que un exiliado, un joven subordinado, hijo de un antiguo líder caído en desgracia. Creció a la sombra de la gloria, observando desde lejos los festines y el poder que nunca fueron suyos. Pero la selva no cría débiles y Seke Kama no había nacido para someterse. Desde joven, su mirada revelaba algo más profundo. No solo ambición, sino una voluntad indomable de dejar huella. Cuando todavía era joven, fue expulsado de su grupo natal por leones mayores, y fue en el dolor del exilio, en noches solitarias entre hienas y cocodrilos, donde Seke Kama templó su alma en acero. Vagó por el delta junto a sus dos hermanos, formando una coalición, pero incluso entre ellos, Seke Kama era el dominante, no por pura fuerza, sino por su frialdad calculadora. Sabía esperar, sabía cuándo moverse, y cuando se presentó la oportunidad de tomar un territorio debilitado por conflictos internos, atacó. El clan que dominaba el centro del delta estaba vulnerable. Los machos antiguos ya eran viejos, las hembras estaban divididas, los cachorros indefensos. Seke Kama lideró a sus hermanos en un ataque fulminante. Su rugido esa noche sonó como una profecía, pero conquistar es solo el comienzo. Para mantener el trono, Seke Kama tuvo que eliminar rivales, tomar a las hembras del grupo y reiniciar la línea genética bajo su mandato. Entre ellas, eligió a una reina, la más fuerte, la más leal, que se convirtió en su aliada silenciosa pero clave. Con el tiempo, Seke Kama se transformó en un verdadero emperador del delta. Su territorio era el más fértil, su linaje el mejor protegido. Pero ese reinado tuvo un precio. Sus propios hermanos, antes aliados, comenzaron a temer su dominio. Los jóvenes machos, fruto de sus muchas uniones, crecieron bajo la sombra del padre. Y donde hay demasiada sombra, la rebelión empieza a brotar. El trono que Seke Kama había conquistado
conquistado con sangre y estrategia, se convirtió poco a poco en un campo minado. Lo que antes era dominio absoluto, ahora se sostenía con tensión constante. Una red de alianzas frágiles y miradas desconfiadas. Las amenazas externas tampoco se detenían. Hordas de hienas merodeaban los límites del territorio, como buitres esperando una muestra de debilidad. Otros machos nómadas, expulsados de sus grupos, intentaban infiltrarse en los bordes del imperio, atraídos por las hembras fértiles y el acceso al agua durante la sequía. Con cada luna llena, Sekekama se veía obligado a reafirmar su supremacía con rugidos, patrullajes y enfrentamientos que dejaban cicatrices en el cuerpo y en el alma. Pero el verdadero peligro no venía de fuera. Estaba escondido dentro de su propio reino. Sus hermanos, aquellos que alguna vez pelearon a su lado, ahora vivían bajo constante humillación. Sekekama no compartía el poder. Era absoluto en sus decisiones, brutal en sus castigos. Uno de ellos, el mayor, se volvió apenas una sombra, sumiso y resignado. El otro, más impulsivo, comenzó a desaparecer por días. Algunos decían que se reunía en secreto con leones forasteros, y luego estaban los hijos. Fruto de su dominio, crecían fuertes, impulsivos y ambiciosos. Entre ellos, uno destacaba. A diferencia de los demás, no rugía fuerte ni mostraba fuerza innecesaria. Observaba, calculaba. Había en él un brillo parecido al que Sekekama tenía en su juventud, algo que despertaba tanto orgullo como temor en el viejo rey. Las hembras también empezaron a inquietarse. Muchas veían morir a sus cachorros al nacer, víctimas de la lucha territorial. Otras sentían el peso del autoritarismo de Sekekama. Los susurros comenzaron a correr entre las sombras, historias de tiempos mejores, de líderes más justos. Sekekama lo sentía y, como todo emperador que envejece, comenzó a endurecerse aún más. Se volvió más agresivo, más aislado, más paranoico. Sabía que no importa cuán poderoso sea un rey, la traición siempre nace desde adentro. El reinado de Sekekama, antes admirado incluso por sus enemigos, ahora se sostenía por una delgada línea de terror. La selva ya no rugía en reverencia, rugía con inquietud. Y cuando el miedo reemplaza al respeto, el trono empieza a tambalear desde dentro. Los primeros signos de ruptura fueron sutiles. El hermano más callado desapareció durante 3 días. Al regresar, traía el olor de otro clan. Sekekama, furioso, lo atacó a plena luz, en medio de la sabana. No para matarlo, sino para marcar su autoridad. Le desgarró el rostro y lo dejó vivir, como advertencia. Pero eso solo encendió aún más los planes de quienes conspiraban en las sombras. Entre las hembras, una antigua compañera, exiliada del círculo íntimo de Sekekama, reapareció como una voz influyente. Había perdido 2 cachorros en los últimos años y susurraba promesas de una nueva era, de un nuevo rey, uno de los propios hijos de Sekekama, formado no en la opresión, sino en la justicia. Ella era la reina sin corona, la instigadora de la revolución silenciosa. Mientras tanto, al otro lado del delta, un grupo de leones exiliados, renegados por Sekekama en su juventud, empezaban a reunirse. Entre ellos, su hermano rebelde, ahora forjado por el rencor y la ambición. Formaban una alianza peligrosa. Machos jóvenes, fuertes, con sed de venganza y memoria de viejas humillaciones. Esta coalición negra, como pronto serían conocidos, no era solo una amenaza externa. Era el reflejo de las grietas internas. Comenzaron a moverse con precisión. Atacaron los límites del territorio de Sekekama, eliminaron centinelas e intentaron, sin éxito, seducir a algunas de las hembras. Pero el verdadero plan era otro: atacar desde dentro, durante la noche, cuando el viejo rey estuviera solo. El golpe comenzó en silencio. El hermano sumiso, cansado de años de dominación, abrió el paso. La reina exiliada, con un llamado ancestral, reunió a las hembras en torno a los cachorros más prometedores. Y el hijo observador, el más inteligente, el más estratégico, tomó su decisión. Pero Sekekama no era cualquier rey. Su instinto seguía intacto, y esa noche sintió el olor de la traición. El enfrentamiento fue brutal, garra contra garra, sangre sobre la arena. El hermano traidor cayó primero, mortalmente herido por Sekekama en un último estallido de furia. Las hembras se dispersaron. El delta retumbó con los rugidos, pero el viejo emperador también sangró, mucho. Y cuando amaneció,
Sekekama seguía de pie, solo, victorioso, pero vacío. Había ganado una vez más, pero sabía que su imperio se estaba desmoronando. La selva ya no lo quería, y los ojos que antes lo miraban con temor, ahora lo observaban con paciencia, esperando la próxima oportunidad. En el silencio que siguió al baño de sangre, el delta parecía contener la respiración. Sekekama seguía siendo el rey, pero ya no era el mismo. Su cuerpo cargaba demasiadas batallas, su alma, demasiadas traiciones. Y en el corazón del territorio, algo nuevo estaba creciendo, algo que escapaba de su control. Un joven león comenzaba a destacar entre los hijos dejados por Sekekama. No era el más fuerte, ni el más agresivo, era el más atento. Sus ojos llevaban la calma del depredador que espera, que observa, un estratega nato. Este joven, a quien los documentalistas empezaron a llamar Sengo, creció viendo la tiranía de su padre. Vio al hermano rebelde ser expulsado. Vio el miedo en los ojos de las hembras, la arrogancia de sus tíos, la violencia con que Sekekama castigaba a quien lo desafiaba. Pero en vez de rebelarse, se adaptó. Sengo empezó a entrenar solo, lejos de la vista del rey. Evitaba los conflictos directos, pero observaba con atención los puntos ciegos de su padre. Cuando Sekekama descansaba, él acechaba. Cuando el viejo rey rugía para intimidar a sus rivales, él estudiaba las reacciones de los aliados. Y cuando los enemigos atacaban, Sengo veía lo que Sekekama ya no podía ver. Alianzas ocultas, pactos silenciosos, debilidades no nombradas. Con el tiempo, el joven león comenzó a formar su propia red de influencia. No con fuerza, sino con inteligencia. Se ganó el respeto de las hembras protegiendo a los cachorros. Tejió lazos con machos jóvenes de territorios vecinos, ofreciéndoles protección y el acceso a hembras a cambio de lealtad futura. Y así, mientras Sekekama intentaba sostener su trono a base de fuerza, Sengo construía otra cosa, un nuevo tipo de poder. Un poder que no gritaba, susurraba, que no atacaba de frente, rodeaba por los bordes. El momento decisivo no tardó. Durante una sequía brutal, cuando las presas escaseaban y el delta se convirtió en un campo de hambre y desesperación, Sekekama se aisló. Estaba enfermo, debilitado. Fue entonces cuando Sengo, junto a 2 aliados, asumió discretamente el liderazgo de las patrullas. Aseguró alimento para las hembras y los cachorros. Mantuvo los límites protegidos. Por primera vez, el nombre de Sekekama se murmuró con lástima. El de Sengo, con esperanza. Pero Sengo sabía que liderar no era suficiente. Tenía que enfrentar al padre. El enfrentamiento era inevitable. Un amanecer seco, con el cielo cubierto de polvo, marcó el día en que padre e hijo se enfrentaron. Sekekama, débil pero aún peligroso, no retrocedió. Y Sengo, con el respeto de quien se mide ante una leyenda, no dudó. La lucha fue corta, violenta, simbólica. Sekekama cayó, no muerto, pero derrotado, abandonado, como los viejos reyes de la historia humana, bañado en sangre y envuelto en silencio. Sengo no lo mató, lo exilió. Un gesto que muchos vieron como misericordia, otros como pura inteligencia. Desde ese día, el delta tuvo un nuevo señor, y el legado de Sekekama, aunque manchado, sobrevivió en aquel que mejor lo comprendió y que se atrevió a superarlo. En el delta del Okavango, el tiempo no avanza, gira. Como las aguas que se esparcen y retroceden, el poder también fluye, se desliza, se evapora, y hasta los reyes más grandes son arrastrados por la corriente. Sekekama, que una vez gobernó con la fuerza de 1000 rugidos, hoy es apenas un fantasma entre las sombras de la sabana. Nadie sabe con certeza cómo terminó sus días. Algunos dicen que fue devorado por hienas, otros que murió solo, observando desde lejos el trono que perdió. No por la fuerza, sino por la historia que él mismo ayudó a escribir. Pero su huella sigue ahí. Los árboles donde descansaba ahora son territorios sagrados. Las hembras que una vez le fueron leales aún llevan cicatrices, físicas y del alma,
Y los cachorros, ahora adultos, viven bajo la sombra del nombre Sekekama. Algunos lo veneran, otros lo repudian, pero nadie lo ignora. Sengo, el hijo que lo superó, reinó de forma distinta. Más diplomático, más paciente, más astuto. Su legado aún es reciente, y su futuro, incierto. Porque en el mundo salvaje no hay héroes eternos, solo ciclos de ascenso, gloria y caída. El equipo de documentalistas que siguió esta dinastía por más de una década no vio solo leones. Vio una saga digna de los grandes imperios de la historia humana. Vio amores perdidos, traiciones, sacrificios. Vio el precio del poder. Hoy, el territorio que alguna vez controló Sekekama está dividido. Sengo reina sobre una parte, otros rivales ocupan diferentes sectores, y en los bordes, nuevos machos se acercan, jóvenes, hambrientos, con ese mismo brillo en los ojos que una vez encendió el corazón de Sekekama. Así termina esta historia, y así comienza la próxima. Porque incluso el más grande de los reyes, algún día se inclina ante el tiempo.